Ɛ ɣän message ɛn ɛmɛ wɛ kä Lɔw Nuɛr ce̱tkɛ min ca lar yɛ kä luɔyɛ ni message ɛ thiaŋ luɔyɛ ni jɔw. Ruacɛ kä Lɔw Nuɛr community. I̱ yɔɔ mi wɛ tɛmɛ wa wä mat thi̱n bɛ la cum bä lar kɔn kɔn wä diaal kɔ cikɛ Lɔw Nuɛr kä rɔɔdiɛn ti nöŋ kɛ message ni rɛy. Tɛkɛ ni kɔ̱kiɛn di la raan a bäk bɛ report bɛ nööŋ. Bɛ go̱r wä jɛn dee na dee ka bä ruac. Ɣän mɛn bä tuɔɔk ni ruacni kä ba tuɔɔk kɛ jɔw wä naan a ba lar yɛn ciɛ mar diaal kɔn la yɛn a guur kä Nuääri diaal. Wä ruac yɛ pan ëëdan ëë liŋ yɛn ɛmɛ lar a gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ Kua̱r Lɔɔkä Da̱rɛw. Kua̱r Lɔɔkä Da̱rɛw ala Kua̱r Lɔɔkä min te kä dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi kɛnɛ ram mi te kä South Sudan. Cä ruac kɛ kɛ pan, but ka̱n ce̱tkɛn ka̱n kä mention. Even today cä kɛ bä mention. Kä min cä kɛ bä mention kɛ jɛ, luɔyɛ ni jɔw nan cä wä jiɛ mi la thuɔ̱k kä ti diaal ti kɛnɛ mi la ka̱cdɛ. Ani yɔa bä ruac kɛ ram mi nan nöŋ thuk kɛ jɛn ciɛ tuk de kɔ bɛ nɛmɛ bɛ nöŋ kä bɛ lat. Kä bä lui̱k nyɔk kɛ thom Nuer community mi cɛ ruëë wi̱i̱dun. Ɛn ɣöö ɣän la nan lät kɛ ŋä cä cäät kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn dee nöŋ ti̱ti̱ ba nyɔk kɛ thop a yɔɔ kɛ thokdä kɛ min luɔyɛ jɔw. Ruac luɔyɛ jɔw kɛ ruac ɛ cia liŋ thiaŋ ɛn cia mari diaal ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ kua̱r Nuäär ti ca kuany. Kä state ni kɔn da̱ŋ ŋuan ti naŋ kɛ yio̱w ɛ kɛn ti wa gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat kɔn. Wa kä kɔɔkɛn ciɛ wä kɛ ruac kɛ kɛ köö ba kɛ wä siath bikɛ wa ji̱ kumɛ SPLA-IG. Min te piny wär mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tëë ca Lɔw Nuäär mention rɛydiɛn ɣöö tëëkɛ kuäär Lɔɔkä mi ca ja̱. I̱ cɛ wä kä Nairobi an tämɛ jɛn i̱ ja duɔ̱ɔ̱l kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuäär community ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ Lɔw Nuäär bɛ kɛ wä riet kä party mi tëë thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn ruac ɛ dan ɛ ca nöŋä. Ram ɛmɛ nöŋ ruac ɛmɛ cɛ riet da̱rɛ wä cɛ kä nöŋ. Kɛ nhiam kɔn jiɔn ɛŋä ɣöö tëëkɛ bul cieŋ Nuäärä mi ca tuɔ̱c mi la pua̱t kɛn ciaŋ. Tëëkɛ bul cieŋ Nuäärä mi la pua̱t kɛn ciaŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nairobi kä bul ɛmɔn tämɛ tëë ti ji̱ lat kɛ thi̱n. Tɔ ji̱ lat kɛ thi̱n tɔ a culture mɔ la wä ni dholi nyiet thi̱n kɛnɛ dholi dhɔli. Cäŋ a jiö jɛn puɔ̱ny ti lat kɛ thi̱n ɛn tämɛ kɛn dholi nyiet diaal la wä dholi dhɔl luɔ̱ny rɔ̱diɛn kɛ. Cäŋ a jiö nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ biɛ lat kɛ ɣöö bi man ni nyiet ɛ kulɛ liŋ. Cua jɛ ruɔy. Ɣän cua jɛ ruɔy. Cua biɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ba thar a ba kɔn go̱o̱r rɛwdɛ ɣɛɛ duŋ gan Lɔɔkä tëë ca accuse pan. Ba kä yɛ Nuɔrä diaal ɣöö jɛ wee ca lat ɛ dho̱lɛ dan ciɛ ram ɛ dan ɛ cieŋ ɛ nöŋ mi thiec a kac. Thilɛ gaat Lɔɔkä da̱ŋ rɛw ti jiɛc ti ci wä kä community. Ɣöö kɛn wa gaat kɔn ɛ cɔal kɛ youth community wa kä jiök kɛn ɣöö ca kɔn mɔ yio̱k ɛ ban rɔ mat kä party SPLA-IG. Pa̱a̱n ni da̱ŋ rɛw ti ti tin kɔn ɛ cɔal kɛ SPLA-IO kɛnɛ party SPLA-IG kɛ kɛ nyin kɔn kɔn Jinubin. Mi luni ɣöö mi la lar kɛ jɛ tɛk kɛ ram mi ci thiac, ram mi la thiac, ram mi tekɛ party dɛ mi kɛ kuäär thi̱n. Ci raan rɔɔdɛ la pär kɛ mi thiac ɛ lɔrä baaŋ ɛ bɛ wä kä party. Mi cieŋ ni niɛn nɛy ti kɔn kuɛl ɔ join kuec kɛ jɛ kɛn. Ma la lar kä jɛ ci raan cɛ thiac, ci raan dee thiac rɛy dueelɛ, ala wä bɛ jiɛn thaak dueel wee thok dueel bɛ wee cɛ thiac, ciɛ jiɛn thiac ɛn ɛmɔ. Tëëkɛ ni ti dee kam yio̱w bä ti dee jiɛɛn kä party ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ SPLA-IO kɛnɛ SPLA-IG ti dee na dee kɔ kɔɔkɛn. Kɛ wä kɛn ni ti tekɛ ciöt kä tekɛ kɛ kuääri kä kɛn party ni da̱ŋ rɛw. Kɛn ni ti rɔ jɛ la na la lat kɛn ɛmɔ. Mi luni kɛ community mi nyuurɛ la wä jɛn ɛ community. Tɛ piny nɛn ni diaal tin kɔn kula kua̱r party ni da̱ŋ rɛw. Ci raan a dee lar ɛ wä cä thiac thaak duël wee thok duël. Ni ɛn gua̱a̱th nɛn ɛ kuɛl ɛ thiac thi̱n thilɛ ram mi bä nyin ni jɛ piny thi̱n kä gua̱a̱th wee thi̱n thilɛ ram mi wä ni jɛn thi̱n kä jɛ. Ala nɛ mɛ thilɛ jɛ kä jɛn ɛ dan ɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ nɛn pan ka̱n ciön ɛn ti̱ti̱ ka̱n kɛ ka̱n bä raar kɛ kä Nuer community bä yɛ bä jiök ɣöö ci Lɔw thiac. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä la thiac raan kɛ wä tɛk kɛ gua̱a̱th mɛ jɛ yɛ thi̱n kä tɛk gua̱a̱th mɛ wee thi̱n kɛn ɛ tɛk kɔn tɛk cɛ accuse ram mɛ. Jɛn ɛ lar ɛ jɛ mɛ jiö dhɔl ɛ ɣöö dhɔl bia raar. Kä go̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋäc in bä kɛ ɣöö ɣän cä te rɛy wec kä Africa kɛ ta̱a̱ ɣɛ wal. Cä te kɛɛl kɛ yɛ mi ca ŋä ka message ɛmɛ, ɛ message mi go̱rɛ idɛ guey kɛ ɣöö la tɛk kɔn ɛ cɛ la tɛk tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ bä nuth. Kä min bä nuth ni kɛ ɣöö ci di̱t käny kä ŋä. Duŋ mi kään di̱t lɔ kä ben kä ŋä kɛ pɛth. Dee kä la ni kɛn diaal dee yɛ la̱r yɛn ni kɛɛliw yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk di lakin ca ŋä jiɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö a ruac yɛ la̱r ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi wee wä tuɔɔn ɣöö gua̱n ka yɛ bi expose cu ilat kɛ ɣöö bi community rɔ wä näk kärɔ̱. Dee jɛ expose kä dee jɛ la̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw kɛ ɣöö jɛn mi̱th kɛ ciö Lɔw kä ram. Jäl ɛ kam ni nɛɛni da̱a̱r rɛw mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ɛ jɛ ram nan kun a la päth. Jɛ yɛ kä a ji̱ kä wee kä a i̱ ɣöö, jɛ yɛ kä a ji̱ kä wee kä a i̱ ɣöö. I̱ gɛɛn mi tɛk kɛ ram mi cɛ nyiir la go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ciötdɛ bɛ ka̱m raan kɛ ɣöö ba ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ latdɛ mɔ. Kɔn mi te kɔn röl inɛni kɔ̱kiɛn ca culture ca lɛp. Mi tɛk kɛ ram mi luäŋ latdɛ kä gaat kɔn ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r derɛ gaat tin kɔn kuec kɛ culture dan derɛ kɛ ŋi̱eec ciɛ duer. An ci di̱t a ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th nan wa ti jiɛ wa kä la̱t thi̱n ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö dhɔr nan te kɔn ti rɛy dho̱r diaal kɔn te kɔn thi̱n in ruɔl kɛ wa inɛ mɛ nɛy ti ca rial kä kɛn ciɛ kɛ Kɛ kɔr run da̱rɛ wä te ci wä jɔl a nɛn jɛ kɛ Australia. La gaat ɛ gɛr kɛ manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn ba kɛ naŋ kä culture tɛkɛ cieŋ mi la dɛl kɛ kä la culture day kɛ kui̱ kä wä ci culture dan cɛ bi ruëëc. Bi gaat kɔn bikɛ loc rɛy leni tin kɔn te thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɣöö gaat nuääri tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ca bamni. Kɛ da̱ŋ nɛn ci da̱k ɣöö kɛ thil kä mi cam kɛ gaat nuääri tin kɔn cɔal kɛ ca bamni ŋa̱r kɛ community dan ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r kɛn kä ca yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ thuk nɛn kɔ̱kiɛn ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r kɛ thuk kɛ kɔn nɛy ti kɔn te kä media. Kɛ ɣöö mi ci gatdɛ nɛn ɛ ɣöö nɔmɔ lät kɛ jɛ gat mi la ri̱cdɛ kä cɛ jɛ lät bɛ go̱r bɛ gatdɛ mɔ bɛ wä campaign. Mi kuäl i̱ jiɔn i̱ yio̱w a bä yɛ bä luee ba den kä tɛm bä la̱r yɛ bɛ go̱r bɛ gatdɛ mɔ bɛ wä campaign mi cɛ kulɛ campaign bɛ bikɛ kulɛ pa̱a̱r kɛnɛ gatdɛ mɔ. Mi cɛ mi la̱t kɛ ram mɔ mi cɛ jɛ luäŋ kɛ lät bɛ go̱r bɛ ram mɔ bɛ wä campaign mi yɛ la̱r nɛ mɛ. Community ɛ ko̱l nyuɔ̱r dɔ ji̱ raan ciɛ ŋän nyan dɔk luɔth ɛ community nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän nyan dɔk luɔth ɛ community nuɔ̱ɔ̱ri ma la bäk yɛ raar yɛn itin diaal kɔn la guany yɛ naath kä ma kä la la̱r yɛ yio̱w ɣän ciɛ ŋän gua̱n company mi köth na. La jiɔ yɛ luɔt ɛ kɛ ko̱ kɔn ji̱ media ci nɛ rɔ da̱a̱k tɛn ɛ dee raan bɛ raar. Tɛkɛ mi dee rɛ lat ɛ la wä jɛn dee raan bɛ moc kɛ buar. But ŋän ciɛ latdä. Latdä ko̱r mi tɛɛrä ni jɛ kɛ jur tin kɔn ɛ na̱k kɛ community dan ɛ jɛ latdä nɔmɔ. Community jɛn ko̱l nyuɔ̱rä ran ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ ɣöö kɛ gaat ti da̱r rɛw ti ti tëë kɔn tëë nööŋ kɛ thokdiɛn. Ɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi la̱t kɛ kɛn mëë jiök yɛ ɣöö ɣän cä bi bɛ raar ɛn tämɛ cä bi ruac. Kä jiök dhɔɔl ɣöö ɣän cä bi ruac go̱o̱r nɔ bɛ rɔ tɛt piny bɛ ŋä la̱r detail i̱ diaal. Go̱o̱r nɔ bɛ rɔ tɛt piny bɛ ŋä la̱r detail i̱ diaal. Kɛn gaat ti da̱r rɛw ti ti ŋa̱c yɛ kɛn rɛy tëëkädiɛn rɛy gɔ̱rɔdiɛn ni mëë cieŋ nɛy kä Kenya. Kɛn diaal kɛ gaat ci gɔ̱a̱r kä Nairobi kɛn diaal ŋa̱c ɛ tëkdiɛn. Ni kä kuäär in te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jubɛ in täämɛ min kääp lɔw Nueer kä Jubɛ. Kɛnɛ gat nan in te kä Nairobi ŋa̱c ɛ tëkdiɛn. Ŋa̱c ɛ jɛ wä gat dɛmɛ dee ŋu lɛl kä ŋa̱c ɛ jɛ wä gat dɛmɛ cɛn ɛmɛ cɛ dee lɛl. Jɛ rieth ɛn ɛ kualɛ jiön ɛ jɛ thiaŋ kä jiön ɛ gaat riek wä yɛn ɛ mɔc ɛŋɛ kɛ message mi ber clear kɛ bä ben kä Nueer community ko̱r ram ɛ go̱r yɛ dee airport. Mi ŋa̱rä kɛ community ala go̱rɛ jɛ wä dee ciöt gan community tin kɔn ala future leaders. Dee kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ nyirɛ kɛ kɛ. Ciɛ ŋa̱r ram kɛl mi te gua̱a̱mɛ kɛ ŋa̱r nath ŋa̱r. Ŋän ci te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ŋa̱r raan ŋa̱r kɔn nuɔ̱ri diaal. Ta̱a̱ gua̱a̱mɛ kɛ ɣän bä waŋ nath ba lɛp. Ta̱a̱ gua̱a̱mɛ kɛ bä gua̱n tɛ̈r ba nyuɔ̱th kɔn ɣöö gua̱n tɛ̈r mi lätdɛ leŋu. Ci te kä company nɛn tin kɔn tin kua pay. Ma la yɛn anɛ la lo̱ŋ kä ti diaal thil ram mi ciŋä mɛy pay. A cäŋ ci raan ben bä tɛkɛ a tɛkɛ business dɛ mi kua ben ba jɛ ben nɔŋ yɛ ciɛ ba advertise ka raan mi jiök go̱o̱rä payment. Kɛ ɣöö cä te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ business. Kä ŋän bä min kua preach rɛy tëkä dee go̱o̱r nɔ do̱r rɔɔdɛ luäŋɛ. Mi tëëkɛ gat mi lät mi gɔaa ciɛ ŋä ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn dee ba raar kä Nuer community bɛ go̱r wä jɛn bɛ campaign cä te thi̱n. Ti̱ti̱ cɛ kä ca̱a̱t ɛn gat ɛmɛ ɛn bul ɛmɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ cɔal kɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɛ mi la̱t kɛ dho̱l cɔal ŋɔm dɔaŋ kä ŋa̱t kä Uganda. Dho̱l cɔal ŋɔm dɔaŋ kä Uganda mëë ca kä joc kä gat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ci ɣɔw thil bul nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ mëë la pua̱t kɛ la ŋi̱i̱c na thi̱n. Cɛ jiɛn cɛ ŋa̱t kä company cɛ lɛp. Cɛ wä lɛp ala ɣöö bul mi la ra̱w kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cɛ tekɛ group gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti lo̱k kɛ ŋɔm dɔaŋ kɛn. Ca ŋɔm dɔaŋ, ca puɔ̱nyɛ, ca muec kɛ ti kɔ̱kiɛn. The same same, a jɛn a la̱t kɛ bä kä Nairobi. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä bɛ raar, bä nyɔk kɛ bä ba yiath rɛy. Banɛ rɔ kulɛ luäŋ wi̱ni. Mi la kɔn a lätdɛ mi ciek kɛ wänɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛkɛ mi la̱t kɛ raan mi dee kɔn kulɛ benefit kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ rɔ̱dan wä yiath rɛy kɛ ɣöö mi lo̱k ɛ jɛ raam ɔ. Kɔn banɛ rɔ luäŋ wi̱ni. Kɔn mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn bia jɛ. Ca bi jɛ. Ɣɔn a kä luny kä puɔ̱ny. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ gaat lɔɔkä da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ca accuse. Ram ɛ liŋ yɛn ɛ ci jiɛɛn kä ŋa̱t kä puc ɛ kuäär lɔɔkä lakin jɛ yɛ kɛ riɛk. Jɛ yɛ kɛ riɛk ala ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ jɛ yɛ thi̱n bɛ bɛ la̱t ni pal lieth. An thilɛ yio̱w ti ca kam jɛ Salva Kiir Mayardit lo̱o̱. Mi ca moc kɛ yio̱w wä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔw. Ciɛ ca moc kɛ yio̱w wä nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ɛ ŋa̱c kɛ riɛk ɛ tɛth thi̱n. Moc kɛ jɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö ben jɛn gua̱a̱r riɛkä. Tɛkɛ däman mi ci tɛɛk ciɛ ca nä rɛy köör ɛ danɛ ci tuɔɔk cäŋ i̱ rɛy lɔɔkä. Ci kɔn diaal ɛ nɛn kä social media ram mi la mäthdɛ bɛ ŋa̱c kä bɛ liŋ. Däman ɛmɔ mëë cɛ li̱w gaatkɛ tekä kä Kenya cɛ jiɛɛn wɛ gua̱a̱ palä däman köö ba däman wä da̱a̱k kɛnɛ gaatkɛ. Thilɛ yio̱w ti ca ka̱m kuäär lɔɔkä ɛ Salva Kiir Mayardit ti wɛ kɔw lɔw. Thilɛ jɛ ɣä kac. Latdɛ ni ŋän pan kä mëë ba raar kä jɛ ɣöö cɛ ŋä ŋɔ̱ŋ kä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ciɛ ŋän kä rap ɛ cop kä ŋämä. Mi wa̱a̱ jɛ wä duany piny ba wä kä rat dädiɛn mi kui̱ lɔw. Ba wä kä rat dädiɛn kä kɔn ji̱ media mi kui̱ lɔw dee raan wä ba raar kä jɛ bɛ lɛl ɛ jɛn ɛ kualɛ ben ŋä raar pan go̱o̱r ni wä ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ca liŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱n business ɛmɛ lät business. Dee wee wɛɛk kä rat dädiɛn kä nɛy ti kɔn la kuaŋ ŋuan a nɔnɔ kɛn dee Lɔw Nuer community dee kä wä jiɛc nhial kɛ mi thil kɛ kɛ. Thilɛ gaa lɔɔkä ti ci ben kä nɛy tin kɔn in lat dee wee jɛn tɛk kɛ kua̱r da̱ŋ ŋuan ti ca lɛl kä Christian ni kɔn. I don't believe him ɛ wä i̱ thuɔ̱k. Jɛn tɛm mi lo̱o̱n ni jɛ kä kua̱r a tɔ̱ kɛ guey in guey jɛ. Tɛm mi lo̱o̱n ni jɛ kä kua̱r tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r youth. Kɛ kɛn kɛ kua̱r youth. Kɛ youth kɛ nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ na association ni cikɛ ji̱ politic. Cikɛ MPs ni kä Christian ni kɔn. Kɛ youth ti ŋi̱i̱c kɛn rɔɔdiɛn kɛ leadership kä gaŋ kɛn gaat kɔn kɛn kɛ jur. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä community ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kuäärä. Cäŋ ci nyal rueni, cäŋ ca rueni nyal ciekɛ mëë ti nɛy kä Nairobi ŋän ci kɔn kuäär youth kä Nairobi kä Lɔw Nuer community. Mëë ti nɛy kuäärä tëë diaal ɛ kɔn lɛ nɛy kɛ kuɔkɛ concern kɛ ciëŋdan kɛ gaat kɔn kɛ tëkdan. Mi tɛkɛ gat mi ca yiɛn bi nɛ wä communities dan bakɛ nɛ kɔn jiök wä go̱r nɛ yio̱w tɛkɛ ram mi ca yiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tɛkɛ nyam mi ca ruet kä dɔ̱ŋ dee na gaa ba no̱ŋ nɛy bi nɛ ba lat kɛ duɔ̱p cieŋ kɛ ganun. Ɛ kɛn ni tin kɔn lat kɛ kɛn kɛn ti ti ce̱tkɛ kɛn ni ce̱t ta̱a̱n lat kɛ cip kä ŋa̱t kä. Ti lat kɛ kua̱r tin kɔn kualɛ cɔl kua̱r bunamni rɛy dhuaaran. Tekɛ kɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ politician. Ɔn kä ŋän mi kuath thiec ni ŋän mɛ dan cä rɔ thiec kɛ jɛ question mɛ before ka̱n i̱ bä raar. Cɛ wee kä jɛn pua̱nykiɛn ma kuakä lɛ jiök wiaa kɔn na naŋ kɛ na wi̱ni. Kɛn caap tɔ kual a kɔt tɔ̱n tämɛ thilɛ ɣɔw mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan ni election lat kɛ kä South Sudan känɛ ni ben. Mi dɔ̱ŋ mi dee na kulɛ ben kä politic la ɣöö dee na ben i̱ dee raan na bɛ siasa bia kui̱dä. La thiec rɔɔdɛ wä jɛn kɛn i̱ ti kual wä kɔakɛ tɔ̱ naŋ kä wi̱ni kä kɛn pa̱nykiɛn ma la lar kä jɛ ci raan thiac yɔ kɛn gaat i̱ diaal tin kɛn duel gɔ̱rä thilɛ kɛ party ti kual guɔ̱rä kɛ ŋä kua̱r kɛn thiac kɛ wä kɛ wi̱ni. Thiac kɛ rɛy duel gɔ̱rä kui̱ university bikɛ ben kui̱ university in dɔ̱diɛn a jɛn gua̱n thiac kɛ thi̱n. Kä ŋa̱a̱ni kɛn ni ɛn puɔ̱ny Salva Kiir Mayardit ɛ kualɛ nööŋ naath. Cɛ kɛ dee wä ŋi̱i̱c. Cɛ kɛ dee ŋi̱i̱c nɛy ti kɔn la thiac kɛ nɛy ti kɔn kulɛ tekɛ guɔ̱r. So ŋän ba raar kɛ ɣöö luɔ̱c jɛ yɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ mar kɔt kɔ̱kiɛn ɣöö tɛkɛ gat mi a wi̱el nä. Gat ɛmɔ mi wee wä kä ji̱ media dɔ̱diɛn kä media ni kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ la waŋ ŋuani a nɔn thɛ kɛn gua̱a̱m kän kɛn thar yɛn kɔn go̱r. Mi wee tekɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl yɛn ciɛ mar kɔn ciaŋ luee mi wee tekɛ ram mi wee wä jiök ɣöö nɛnɛ i̱ Lɔw Nueeri tekä Nairobi ca kä bribe ciɛ ca kä kɔ. Ŋän bä raar kä bä ciötdɛ ba reveal yɛn di̱t diaal kɔn ciaŋ jɛ nyandɛ wä cu ilat. Ba lat kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi dee community. Community mi ci cop kä community. Ɛ ci cop kä community. Ɛ ci ma puɔ̱ny ram kɛl. Ci mi jiɛ lat jɛ ram mi ro̱ŋ inä. Mi ci cop ɛ la ɣöö ji̱n ci wä rɛy community. Ci mi jiɛ ciɛ lat kɛ ɣöö community ɛ jɛn ko̱n nyuurä ran kä jɛn gua̱a̱r mi dit gaŋ ni li̱w kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ nä kɔn. Ɛ jɛn ɛ dit ko̱r tɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö community ɛ jɛn gua̱a̱r mi cɔal kɛ gua̱a̱r ciɛŋädu. Dee kulɛ ŋuan ram mi ciɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱nydu ji̱ ram kɛl ɛmɔ. Mi keni community kɛɛliw keni ɛ kuɛth ɛ ci pek kɛ puɔ̱ny ram kɛl cɛ gɔaa wä bi na ŋa̱r kɛ community ni kɔn ca jiäkɛ. Kä ŋän ciɛ ŋa̱r ram kɛl kä nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. So dho̱l ɛmɛ cɛ rɛw cɛ kɛ la̱t ba nyɔk kɛ luɔ̱c yɛ again ci ji̱ ram pay ben. Cɛ ŋä kɔn jiö tëëk kɛ bur cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ rak tɛn ɛn tämɛ jɛn gua̱a̱r luɔ̱ŋ ɛmän diaal thi̱n. December yɛ ca la̱t gat tɔ̱ŋ yɛ jama ca la̱t ŋäŋä nyandɛ wä ram mɔ ram mi tekä Nairobi. Mi go̱o̱r wä bɛ mi la̱t kɛ gaat kɔn bɛ dee kɛ wä jɛn thilɛ mi jiäk thi̱n. Ɛŋu mi jiäk thi̱n ɛ bul ɛmɔ mi gɛɛr ɣöö ŋi̱i̱c kɛn i̱ gaat kɔn. Ɛŋu mi jiäk thi̱n? Thilɛ mi jiäk thi̱n. I don't think wä tɛk registration mi no̱ŋ yio̱w rɛydɛ. Kä män ti la ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛ kɛn män in kɔn in da̱a̱k kɛ ciɛ ni kiɛn. Ca rɔ̱diɛn jiäk kɛ ŋa̱r in la wä ŋa̱r kɛ kɛ män. Ba wur mi tekä Jubɛ ciɛ tekä America ba yɔ̱t kä ba jiö ciekdu tɛk gua̱a̱mɛnɛ. Kɛ ka̱a̱cni. Da̱kɛ community, community cuanɛ jɛ gui̱i̱c da̱k. Mi tɛkɛ puɔ̱ny cin kɛ la da̱k go̱r la da̱k ŋo̱o̱k la da̱k jɛn tämɛ. Ji̱n mɔ guiy ŋäk kɛ nyin tiel tiel yɛ nyin jua̱a̱m te rɛy buɔɔr mɔ bi la̱r kɛl. Ŋän ciɛ ŋä ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ ti jiɛɛkɛn. Ciɛ ŋä ram kɛl mi la jiɛc rɔm bɛ report. Cä te gua̱a̱th ɛmɛ kɔ jɛn bä nonsense bä kɛ report. No. Until ɛ payment mi go̱o̱rä. Mi wi̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱n polo kɛ ɣöö jɛn in tin diaal kɔn la ka̱a̱c ni ku tin kua ji̱ ben ɛ pit ɛ kɛn. I̱ jɛn i̱ mi kɛ ɣöö ka̱n kɛ lɛl wer gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ. A cäŋ ba ŋä guiy ram kɛl. Ro̱ŋä kɛ jɛ. Thilɛ ŋa business mi latdä kä social media. Cäŋ guiy ŋa ram kɛl. Ro̱ŋä kɛ jɛ cä lɛ ni business kä page mɛmɛ nɛɛni jɛ mɔ. Thilɛ payment mi thi̱n kanɛ monetize. So ŋä latdä kɛ community mi ci pɛrɛ rikä. Kä cuarɛ wäth na nyuɔn. Ɣän nɔmɔ jɛ nan go̱rä bä luɔ̱c yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ mar kä ti kɔ̱kiɛn ruac yɛ lat kɛ pan ɛ ka̱c. Gat lɔkä mi liŋ yɛn ɛ ci ben ɛ ci jiɛɛn gua̱a̱c jɛ yɛ thi̱n ɛ jɛ yɛ kɛ riɛkdɛ. Ba bä lan ɛ pal gatdä mi ci tɛɛth mi latdä man. Ca pal ɛmɔ ca lat ɛn täämɛ ni ɛn jɛn mi ram mi dɔ̱ŋ cɛ jiɛɛn bɛ dɔ̱ŋ cɛ loc kä ŋa̱t kä Africa kä ŋa̱t kä Nairobi. Kä dhɔrɔ mɛ cɔal iŋa̱t i̱. Dɔ̱ŋ cɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ duer bä ɣöö ram mi te kä Jubɛ mi cɛ ben bɛ bä thuɔr kɛɛl kɛ ram mi te kä Nairobi. Kɔn community ni kɔn mɛn te na guanan ci nɛy diaal cua politician ni ciɛ ma wec bi ji̱ kɛ diaal bikɛ cua politician ni. Wec bi ji̱ kɛ diaal cua politician banɛ cu thiec cap nɛy diaal bikɛ cua politician ni. Bi raan rɔ cua guic lɔ ɣän politician dueelu cia yi rɛy duel wi̱i̱ cia yi thaa duel wi̱i̱ thok duel. Ba nyin wec ba ku lat ŋa kä nyin community ba ku lat ŋa. Thil wec mɛ ji̱ kɛ diaal mi politics mi la ji̱ ka riäŋ gɔaa ni wä te wec tɛk kɛ cam. Mi ca ram ɔ ca nɛn cɛ ben cɛ cuɔp rɛy Nairobi ca kɛ bi thur kɛɛl kɛnɛ ciɛ mani. Derɛ col wä ni wä jɛn ni bɛɛkɛ no̱ŋ ni message thil pä. Ɛŋu cia thil kɛ pä yom kɛ nɔk ni mɛ. Kä nɛy tin diaal kɔn mi tekɛ gua̱n an tekɛ thi̱n a ran an tekɛ interest dɛ. Dee raan wä gua̱a̱dɛ mi wee thi̱n mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ jɔɔc kä dee rɔɔdɛ wä laar. Mi ram mi ci wä tekɛ gua̱a̱mɛ cɛ wä thi̱n. So kɔn cuanɛ rɔ̱dan yɔ̱ŋ kä cuanɛ rɔ̱dan ŋa̱r ŋa̱r ŋän ciɛ ŋa̱r ram kɛl mi ŋa̱r na ŋa̱r. Cä na bi ŋa̱r ŋa̱r ma la yɛn anɛ la ba̱raar kä kɛn gaat run diaal kɔn la politician la ba̱raar kɔ jiön raan rɔ tim do̱r. Kä la ruacɛ kä ram mi nhɔkä mi ciŋä nɛn kiɛkä raan a gakɛ kɛ jɛ lat jɛ riet jɛ na yɛ ram kä ŋa̱c jɛ tɛm dee lat. Ŋa̱c jɛ ram a tɛm dee lat cä ruac kɛ rɛy kä mi kuäyä. Ŋa̱c jɛ ram a wä tɛk mi dee lat kä nyuɔ̱th jɛ ca ji̱ dap ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ji̱ leny a wur jäŋä min ku gaan muɔɔri kɛn ciɛ muɔɔri ku kɛ lɛ nä cɛ leny jɛ ni lat dɔ̱n nɔmɔ. Gɔaa ni jɛn puc ɛ wä bi gaat ni na kɛ politician tin wä ba community ni ba kɛ ba ŋa̱r ŋa̱r. Ba future leaders tin kɔn ba gaat kulɛ jakä wä bi ka na run ba kɛ ben ŋa̱r ŋa̱r kɛ nyir. Ɛ nyir te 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 thia̱a̱ŋ kam ni kɔn bia pi̱i̱th wi̱ni. Mi ci raar ɔ cu jiɛn cɔr nɛ la wä jɛ la bɛ kɛ bɛ report bɛ kam naath mi tɛkɛ mi latkɛ kä niɛn tin diaal kɔn bä mi cikɛ pa̱a̱th ɛ cikɛ a ti gɔw ti te mi camɛ ti run dee riäŋ ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri. La cua jiɛc ran mi tɛk kɛ ram mi ci company lɛ bi ni wä jälɛ kɛɛl kɛ nɛ Salva an tämɛ nɛmɛ lɛl jɛ nɛ ba ba kam ni kɔn te kɛ media ba ciö na ŋa̱r ŋa̱r gɔaa ɣän nɔmɔ. Cɛ gɔaa jiäk ɛ ŋän ram kɛɛl kuɛ aŋä kɔn a ɣɔt kä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Te te kɛɛl kɛ yɛ. Mi jɛn a bia ŋä päl ciaŋ guur kɛ jɛ wiaa gua̱a̱ wiaa thi̱n ɔ la̱rä jɛ yiëë wä lɔcdɛ cɛ jiäk kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Ŋän ka̱n yɛn thiaŋ. La da̱a̱ ba raar. Kä mëë pen ŋä mëë jaŋä kä wänä la da̱a̱ go̱n ɔ dee jɛ ba la̱r jiɛn gat mɛ dee wä duee duee mi jiɛ dee yio̱w kɛ ja̱. Dee wä duee duee mi jiɛ community lɔkä kä community lɔkä la duee rɔ. Cäŋ ti jiääk ni ciek mi tɛm mi jiääk mi lätdɛ la jiɛc ŋuɛ̈ni tin cuarkɛ ŋuɛ̈ni te kɛɛl gaat ba wä duee. Ba jɛ ba duee ba duee ti cɔwdɛ tɛ thi̱n tɛɛk kɛ kɔn ɔmɔ kä lɔw. Ni ɛmɛ ti ni kä Nairobi tɛɛk kɛ gaat ɛ rɔ rial kä kɛn mi tɛɛk kɛ cieŋ mi tiw mi ŋaar gaat tin kɔn cɔal a gaat duel gɔ̱rä tin te cieen ɛ mi ŋaar ɛ kä ŋaar la luɔk kɛ jɛ ni määth bi gaat jiɛn ba wä duee. Kä kän cɔw ran ran mɛ inaŋ kä ci ji̱n la tɛɛk kɛ kɔn ɔmɔ kɔn community lɔɔkä. Ɛ mi te thi̱n ɛ mi te thi̱n kɛ ba̱ny ɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ dee duee duŋ thil lɔ ci di̱t lɔ ɣɔŋ jiɔ nyan dɔ̱ cu yɛ post dee duee ba duee ni piny. Dee duee ba duee ni piny. Lo̱w ni ɣöö jɛn cɛ gar tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nɛn jäl kɛ kɛɛl. Cuɛ ka yɛ ma cuɛ cu create cɛ mat mëëdan ɛ kɔn a lar tɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi a la pua̱t kɛ nan tämɛ i̱ jɛn gua̱a̱r ruet kɛ män thi̱n. I̱ jɛn gua̱a̱r ruet kɛ män thi̱n ŋa̱r a kɛ community. Ba kɔn kulɛ luɔth a ŋa̱a̱ni. So nɛ mɛ la dee jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram a ba wä no̱o̱ŋ report ɛ jɛn puɔ̱ny ɛ lo̱ a jɛn. Jɛn puɔ̱ny ciɛn ɛmɛ ji̱ ram ruac kä media wä. Mi wi̱cɛ wä report ɛmɛ mɛ koc jɛn ɛ tämɛ mi cia ŋa̱c wä jɛn puɔ̱nydɛ cä kään. Ba wä käraadiɛn mi la ruac. Kɔn tharä kɔn yɛ go̱o̱r kɔn Nairobi tɛɛkɛ naath. Kä community ni kɔn kɛn diaal mar te kɔn kɛ mar rɛydɛ. Ŋän nyandɔɔ mɛ te mɛ tɛ ram mi dee la mäth rɛ kä Pangak mi tɛ mi ca nööŋ kɛ community Pangak. Dee bä raar kɛ jɛ dee raan bä jiön nɛ mɛ thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k. Mi ca ŋä jiɔ thuɔ̱k nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan dee kulɛ bä raar kɛ jɛ. Kɛ community dee ruac rɛydɛ. The same dhɔran bä kä Bentiu. Jɛn la kɛ ni ŋuan ni mi la bä raar kɛ nyin Bentiu la bä raar kɛ mi cɛ kɔn jɛl kɛ mi cɛ kɔn puɔ̱n kä mi cia wä wiaa go̱l a yɛn a wä jɛ. Ca ŋä dap kä community Bentiu ba däŋ nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ta̱a̱ ko̱r kɛ duŋ ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri bä yi̱ŋ ruac kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri diaal. The same bä kä Lat Jɔr State. Cä rɔ dee puɔ̱r kɛ mi kayɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi ka̱n thar a go̱o̱r. La wa̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r mi cä thar a cä go̱o̱r. Bä kɔn diaal advice kɔn nɛy diaal kɔn ruac kä social media wä kɔn rɛydan a kɛ gaat cɛ rɛydiɛn moc kɛ jealousy. Cikɛ pi̱i̱th ci hatred cɛ pi̱i̱th rɛydiɛn ala wä lo̱k kɛnɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri mi kän duɔ̱ɔ̱r kä raan dola dee jɛn bɛ go̱r wä jɛn bɛ raan wä ŋa̱r ŋa̱r. Kuan ti diaal kɔn ku kɔn report kuan kɛ ti tiɛn kɛ from today. Tɛkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tia̱a̱ tɛkɛ nya̱ŋ ni kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti la go̱r kɛ jɛ ɣöö ba du kɔn no̱o̱ŋ ŋɔaani kɛ ɣöö ba gat ɛmɔ ba campaign. Cuanɛ rɔ̱dan ma däk kä community. Lanɛ ala waŋ community. Lanɛ ala waŋ community. Mi tëëkɛ. kɛ mi ca nöŋ ji̱ raan kɔn yɛ confirm min niɛr ram mi ca ji̱ nöŋ ŋa̱t kä jɛ yɔ̱n yɛ kä. Kɔ ji̱n ciɛ ji̱n tekɛ riɛk ɔ. Biɛ wä ji̱ rɛy ruacdɛ ko̱ pɛli. Raan investigation mi lätdi jɛ la ŋi̱i̱c jɛ ram ɛ kɔlɔ ni jɛ nɛmɛ jɛn cɛ ŋa̱t ciɛ känɛ la. La ŋi̱i̱c jɛ ni ruacdɛ, la ŋi̱i̱c jɛ ni ruacdɛ. Ɛ cäŋ bi bä ruac yɔt bi bä ruac kä mi ci ni ram ɔ dit yɛ yɔt kä. Lanɛ jɛ gaat cikɛ kac kä ti jiɛ. Kuec mi ɣɛ buɔth ciɛ lɛ ŋu ciɛ ŋu ci na yɔ̱ŋ ɛ cä yɛ ŋäc. Tin dee community kulɛ pi̱i̱th cuɛt kɛ kɛ piny. So ŋän ba raar kɛ jɛn mɛ ciek mɛ dɔ̱ŋ diɛn ɛn bä kulɛ lar yɛ la advice dee mɛ lar yɛ ɣöö nɛ. Ji̱ ram mi guiy ŋä gua̱a̱t ti̱ti̱ nɔ. Ruac mɛ ca kɔl an mɛ dan ɛ lar kɛ ni mɛ lar kɛ mi cɔal kɛ man nuɔri. Cɛ jiɔ ŋän ta̱a̱ kä social media kɛ lat mi cɔal kɛ mi cɛ lat. Ɛ duundä mɛ bä lat ŋän. Jɛ lat ɛmɛ cɛ cuuth ɣöö bä lat. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣɔn ti diaal ti bikɛ ben piny one day. Bi raan wä lät gua̱a̱th mɛ dɔ̱diɛn mɛ bɛ lat ni mɛ gua̱a̱th mɛ bɛ lät kä do̱r thi̱n. Cɛ te kä social media ɣöö ɣän bä rɔɔdä mat kä nɔn cɛn te kɔn a lat kɛn ɛ kɔn ti ro̱ŋ kä ɣöö kɛn kueth kɛ naath kɛn ŋän ciɛ ŋän gua̱n kuethä. Mi tɛk kä raan ɣöö mi cia gaak yɛn a jɛ cuŋä no̱ŋ report ɛmɔ. Wiaa kä company Bol Brown. A lat Bol Brown ɛn ɛmɔ bia wä kä Bol Brown, bia wä jiɔ Bol Brown ram mɛ ŋäŋä. A ram mi cɔal kɛ nɛ. Ciɛ community mɛ, community mi ci tɛn a jɛ tɛn a bia wä reporting. Bi la tha̱a̱n ɛn kɔn tɔ kɔkiɛn kɔn cian ɛn kɔ yɛn kɛ nyɛn guey kɔ kä social media. Please and please. Mi ti kɛ dun mi go̱o̱ri ba report mi la dun kamä dun yɛn raan ciɛ kɛ dun ciɛ kɛ ni cɔw ciɛ kɛ dun kueth mɛ dee community wä ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ ŋän gua̱ndɛ. Cuŋä yɔt telephone kä biŋä jiɔ nyandɛ wä ba nɛmɛ ba lɛn a ci dee ca bi lat, ca bi lat kä ji̱. Ca bi lat kä ji̱. Mi la yɛn anɛn gua mɛ la cɔal kɛ kɛ news ti kɔn. Mɛ pal la cɔal yɛn kɛ news ɛ duŋ kä wä ci community cɔ complain ci di̱t diaal ci kɛn lar ci kɛ liɛŋ. Ma bɛ tuɔɔk cäŋ kɛl ɔ. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lät kä kɔn, kɔn nuɔ̱ɔ̱r, kɔn do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn ɛ kɔ fighting kɔ tomorrow. Cɛn ɛ go̱o̱r ɣöö ba lat ɛmɛ ba päl. Cɛn ɛ go̱o̱r. Go̱o̱rɛ jɛ wä kɛ gua̱a̱th bi ben ɔ. Banɛ yi̱ŋ tekɛ mi banɛ lat kɛ kui̱ do̱r ran. Kɛ ɣöö do̱r ɛ mi̱i̱ŋ. Do̱r cɛ li̱ŋ. Cɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö ba tekɛ ti nɛy te kɔn lat kɛ te rɔ̱. A jɛ riet ɛmɛ kamɛ kɔn nɔmɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cuŋä yɔt ɛ kä biŋä jiɔ nyandɔw. Jaŋä ŋän ram mɛ cɛ tekɛ nɛmɛ nɛ kɔ ci ran ɛ bä cɛ gak kɛ ran la bɛ kɛ ŋa mɛ cɛ nɛmɛ lɛl inɛ. Ni kä politician kɔn. Ni kä politician kɔn. Ba lar yɛ today ɣöö nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan mi la yɛn anɛ la wakä päl cä kɛ report. Ɛ kɛn te rɔɔk kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r nööŋ la wa investigation lan ŋän. Mi ci ŋän ɛn ka̱n dun ka̱n report jɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ nyiru kɛ ram ɔ. Tɛ mi go̱o̱ri ɣöö ba lar jɛ. Kɛ ɣöö ca ciöör ran kɛ kä social media ciɛ mi tɔ̱ jɛ jama. Tɛ kɛ nɛy ti ŋuan tɛ mi di̱t mi la yuth rɔ piny puɔ̱nydɛ. Mi nööŋ ciöör ran kä social media, biɛ nööŋ kä social media kɛ gua̱th da̱rɛ, biɛ nööŋ kä social media kɛ jɛn ram mi tɛɛr ni jɛ. Kä biɛ nööŋ kä social media kɛ thuɔ̱k ba ŋa̱c mɛn ram mi tekɛ nyuur a kɛl wä namɔ la ŋa̱k a lät gua̱a̱k ɛ namɔ. Ci raan bi nööŋ kä social media kɛ ti la ka̱nydɛ ba yɔ̱th piny ɛ kɛn. Ti ni lat kɔn ti tiɛt jɛ gua̱a̱n te mi canɛ kac kä raan yɛn kän i̱ kɔn ti kɛɛl kɛ cell phone mi canɛ kac kä jɛ lo̱k kɔn la ja wa kuany. Ɛ ɣöö kɔn mi lat kɔn ɛ ti kɔn kɛ power mi bä raar thokdan mi lät kɔn ɛ mi kui̱ yɛn ɛ yɛn community. Liɛŋkɛ kɛn ti diaal kɔn ni kɛn siasin diaal gua̱a̱ŋ guic kɛ thi̱n jɛn gua̱a̱m ɛ media. Media ciɛ mi thia̱k. Media ciɛ mi thia̱k cuarɛ jɛn naŋ ŋa̱rä. Ran i̱ ci la no̱o̱ŋ a ɣöö jɛn bi rɔ wä no̱o̱ŋ ti diaal ti barbar bi rɔ no̱o̱ŋ tɛ̈rä kɛ naath kɛ mi thiɛ luɔt. Gɔaa ni ɣöö bi gɛɛm kɛ ram mi näk do̱r. An ciɛ gɛɛm mi cɔal i̱ ɣöö bi käth in cɔal i̱ käth politic biɛ bäl. Tɛkɛ gua̱a̱m di ruac thi̱n. Mi ci wä wä too personal a ji̱ ram mi jiääk ro̱ŋ i̱ ɣöö dee naŋ kä kɔn a jɛ ram dee ji̱ thuu. Mi ci wä too personal ka mi dun yɛn raan. Thilɛ ti cɔal i̱ personal thing ti bi nööŋ kä social media. Bi ruac la ram mi good politician. Mi tɛkɛ mi ku claim kä ram ɔ biɛ lat ɛ lat duŋ wei. Ci bi wä too personal. Ci raan bi wä too far bi wä cuɔth kä ti ci dee lat thi̱n. Ci jɛn ganun dä. Ca kɔn a law ni wä denɛ kɛ denɛ ti jiɛ lat politician but tɛkɛ ti kɔn dee com thi̱n. So ŋän ba raar kä ruac yɛ thiaŋ. An cä ba apologize kä gaa lɔɔkä da̱rɛ wä ti̱ti̱ kɛ ɣöö ŋän duer ciɛ dun a thilɛ mɛ cä duer yɛ. The good thing ɣöö ɣän cua kɔn ŋa̱th ka̱n ŋa̱thdun ɣöö ŋa̱c yɛ gɔaa yɛn gaa da̱rɛ ŋa̱c yɛ ni gɔaa. Ŋa̱c yɛ ram mi te kä Nairobi kä ŋa̱c yɛ ram mi te kä Juba. Ŋa̱c yɛ jɛ ram mi ci nɛy kɔn te kɛɛl nɛy te kɛɛl kuäärä mɛ ta̱a̱ thi̱n kä ŋa̱c kä East Africa kä Nairobi ci nɛy kɔn te kɛɛl ram mi naan te kä ŋa̱c yɛ gɔaa la lat rum. Kä ŋa̱c jɛ ciɛ politician. But ran community. Mi tɛk kɛ ram mi jɛ jɛ kä community mi kula politician ni community ca dee wä jani. Tɛ nɛ kiɛn in kɛ na ci la jäl kɛ kɛɛl kɛ muɔ̱n muɔ̱n te ŋa̱c ɛ bä ni kä community lɔk ŋa̱c jɛ wä ŋa̱c mi dee jak. Ŋa̱cɛ kɛ kɛn diaal kɛ naath in kɔn nak kɛ lɔɔk kɛn ŋa̱cɛ kɛ. Cɛ kɛ kui̱c. Cä kɛ kui̱c kɛ naath in nak kɛ lɔɔk kɛn. Ɛ jɛn ɛ ka̱n ɛ biɛt kɛ jɛ thia̱a̱. So cuarɛ jɛ naŋ raar tɛkɛ mi tɛkɛ ni jɛ rɛydɛ. Ɛ ram mi ci la̱t ni ɣöö jɛn tɛkɛ nyakɛ nɛy ti. Dɔ̱ŋ tɛk mi cɛ lo̱k ka̱n kuäärä tekɛ nɛy röm mi ciɛ dɔ̱ŋ tɛk mi lo̱k ka̱n kuäärä ni. Derɛ go̱r ɣöö bɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. But cɛ kɛ mi ŋa̱r ŋa̱r kä ŋä. Media ni kɔ̱kiɛn diaal bia cu tekɛ liɛŋ kä ŋä. Ɣöö mi wi̱i̱ bɛ raar bɛ ben kä yɛ bɛ i̱ jiö tɛm mi tɛn cuɛ report, wi̱i̱ report ban tekɛ case kɔn ji̱. Ji̱ ram ɔ. Kɛ community dɔ̱ wä. Ɛ my community. Ba ŋa̱c ɛ gɔaa wä mi wä wä ruac ɛmɛ bɛ cop kä ji̱ bi wä tëë mi bi lat. Ɛ cäŋ kä ni ciöt ɛ mention ba ŋa̱c ɛ jɛn. Kɛ jɛn cɛ rɛ jiɛ mi̱th kɛ ciöt community. Kɔn Lɔw ciɛ Lɔw Nuer community. Politician diaal kɔn nak kɛ naath kɛ nɛy ti ca rɔ ŋuɔth thil pani wal. Dak nɛy tin kɔn ci bä loc rɛy kä Lɔw Nuer community tin te ruac thokdan ti jɔc. Ti nak kɛ naath kɛn dakɛ. Kɛn tɔ diaal tɔ̱ kɛ tëë ca rɔ ŋuɔth thil pani ni mɛ nyieny kɔn kɛ 2013. Tëë ci raan mɛ ni kuäärä nɛy tëë bä loc jɔw kɛ pay rɛw 2013. Gua̱a̱ nak kɛ kɔn thi̱n. Nɛy tëë ca bi cuarɛ i̱ wä, thil bä ti kɛ wä nɛnɛ ram mi jɛn i̱ bɛ lät kɛɛl kɛ ŋä. Bia rɔ report. Nɛy tëë kɔn wä rɛy kɛ pay rɛw. Ŋuan ni kɛn in tämɛ kɛ kɛn in te kɔn in thok kɛ do̱r a bä kɔ Lɔw. Dak nɛy ti ni̱ew ni te pay wä rɛy. Kɛ kɛn gua̱th ɛ thia̱k ɛ ti dakɛ. Mi tɛk kɛ ram mi ci wä rɛy mi̱th ɛ piny, mi̱th ɛ kɛ jɔk ram mi te rɛy ni wän. Ŋa̱c jɛ nɔmɔ kä Lɔw Nuer community. So ruac mɛ jɛn an bek ŋa̱ raar yɛn ciɛ mar diaal kɔn la yɛn a guic plus go̱o̱r naŋ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ŋa̱n ciɛ ŋa̱n gua̱n, ciɛ ŋa̱n gua̱n kuethä. Ni bi community ni bi kɛ kueth. No. Mi tɛk kɛ mi lo̱k raan kä community dɛ. Ciɛ tɛk mi lo̱k kä politician du. Cuŋ no̱ŋ mi la kac i̱ dɔ̱ŋ ba bɛ lat. Ma la pal ni kä ma biɛ cuŋ a i̱ gɔaa kɔn i̱ ti ŋuan la yɛn a cop. Ma la ba bɛ kään ŋa ca ciöt ŋa ca i̱ no̱ŋ kä social media go̱o̱r ca investigation ca wä lat. Because ca bä kac kä community ni ba ŋuan mi ka̱n a kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram ɛ ram mi lɛl mɔ. Mi ci ŋä nɛn cä raan mɛn cä ram ɔ ca ŋa̱c ni gɔaa. Ɣöö tɛk kɛ ti cɛ lat. An dee jɛ dee ti diaal kɔn cɛ lat dee kɛ ka̱m raar la ka̱m kɛ raar mɔni dee jɛ expose bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ lat jɛ lat danɔ mi lat da. Jɛ lat danɔ mɔ. Cɛ bä bä raar kɛ bä na yar i̱ ci ŋa̱ŋ nɛ mɛ lɛl nɛn wa mi ka̱n no cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk ŋän, cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk kä ŋä. Cɛ bi tuɔɔk kä ŋä. Bul nɛn a pua̱t kɛ kä Nairobi tɛɛk kɛ gaat ti thi̱n. Ti ŋi̱i̱c kɛ rɔ rin kɛ culture ca bä wä bi lɔk ŋän. Mi tɛɛ mi jiɛk kɛ mi caŋ bä thi̱n lɛl teni ji̱n kɛ car bä ji̱ ram ɔ. Teni kɛ car lɛl rɔ lemi mi community bɛ ben kä ji̱ thi̱n. Ko nyin community ni riaŋ kɛ naath kɛn ŋuan kɛ kä gak kɛn. Tɛɛ mi dee raan a lat. Palɛ ɣöö la nɛn yɛn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ci raan duundɛ mi gɔaa lat bi cu wä tekɛ nyir kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn dee yɛ lat ji̱n kä lɔc duŋ nyin du kɛnɛ car kɛ kɛ gööl. Ɛŋu la car kɛ ni ji̱ kä tëë thim car ila ji̱n. Bi cu wä teni ji̱n kɛ nyak ala ɣöö gui̱c ni jɛ ɣöö okay mi ci raan mɛ cɛŋ a leny ba campaign kä mi na piny bi kulɛ wä ni. Bia cu pek la wä juɔ̱ɔ̱c ni cia lɛ peace. Kä ma näk yɛn a kɛ ŋa̱k ŋa̱k ba ŋa tɛɛ mi go̱r yɛn a bia kul wä jek wi̱n mi go̱r yɛn a. Kä bia jek kɛ wä cɛrkun kɛ gööl. Bi ŋa̱k nɛmɛ nööŋ, bi ŋa̱k nɛmɛ nööŋ, bi do̱r kulɛ wä nhiam a jɛn ta̱a̱ nɔmɔ mi la peace kɛ naath. Ci na la peace kɛ kun a destroy ni rɔ̱diɛn, kun a cuɔn ni rɔ̱diɛn piny. So ti̱ti̱ kɛn kɔn nööŋ a raar. A kɛn kɔn ti nööŋ a raar. Ruac yɛn lat kɛ thiaŋ a kac. Lo̱k kɛn gɔaa ca picture ni kiɛn wä nɛn kɛɛl. Kä ram ɛ yɛn tɛ kä Jubɛ kä wä te ran kä Jubɛ. Cɛ lon wä ran a i̱ ɣöö kä lon wä ran i̱ ran Salva. Nɛ diaal kɔn te kä Jubɛ kɛ Junubin. Tɛ kɛ Junubin mi nyuur mi lät kɛ NGO. Nyuur ɛ kɛ wä South Sudanese. Tɛ kɛ Junubin mi nyuur mi ci ŋuan kɛ ciaŋ dho̱r kɔ̱kiɛn. Cɛ wä nyuur dhɔrɛ ɛ South Sudanese. Tɛ kɛ ram mi thil party te mi nyuur ni rɛy wec kä Junub Sudan. Sorry, ca ŋä yɔ telephone. Ci raan a bi cu guiy ɣöö jɛn kɛ nɛy tin jiäkdɛ kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn jiäkɛ. Jiäkɛ. Ɣän bä rɔɔdä ku ga̱r raar ɛ jɛn an no̱o̱ŋ raar nɔmɔ kä jɛn luɔc jɔk kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ŋän ca ŋä jiö di̱t i̱ ɣöö nyan dɔk rɛy ci nɛ kɛ ŋä la ŋä guɛy kɛ nɛy ti di̱t. Ca ŋä yɔt kä community, ca ŋä jiö cu jɛ expose. Kɛ wi̱c jɛ expose bi gaat bä gaak kɛ rɔɔdiɛn. Lakin ma wee tɛkɛ ma wa wä liŋ kä kɔn ji̱ media rɛ kɔ̱kiɛn ɛ liŋ ɛn kä Bol Brown. Ba bä raar kä ba bä lar ɣöö jɛn ŋa̱k ba ŋa̱c, ba ŋa̱c ɣöö ji̱n. Til nyin ba ŋa̱c ɣöö ji̱n. Lar ji̱n i̱ gɔaa ba ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛn mɛ wä bɛ raar kɛ ciöt community Lɔɔkä. Gua̱a̱ bɛ bä raar thi̱n ɔ.